Pan o'n i'n ficar blynyddoedd yn ôl, o'n i byth yn meddwl sy'n wedi diwedd fyny'n South Sudan. Oedd na 10 o ferchad ar y cwrs ac o'n i'n hyn na nhw gyd o'r 20 mlynedd. A wedyn oedden nhw'n galw fi mam ni oll ar y cwrs. Cos oedd o'n gwrs yn gorfforol yn anodd iawn de. A wedyn o fanno nes i fynd gynta i Efrog. O'n i yna am 4 blynedd. A wedyn yn ystod yn amser yn Efrog yn 2019 ges i gyfle i weithio gyda'r Cenhedloedd Unedig. A oedden ni'n mynd am 6 mis i South Sudan. Ac o'n i'n edrych ar ôl y fyddin fan'na, oedden ni'n helpu yr Cenhedloedd Unedig i adeiladu ysbytai. Ac yn rhan o hynny, o rhaid i ni fyw yn ochr y ffoaduriaid. Yna ta 40,000 o bobl yn fyw yn y gwersyll yma. A o'na ta 30 o eglwysi a 2 mosg. A nes i'n gwneud cysylltiad efo un o'r ffeiriad, dwi'n rhoi gwahoddiad i fi fynd i'r eglwys. Ac o'n i hefyd yn mynd â rhai o milwyr efo fi. A wedyn oedd hynny'n brofiad eithriadol iawn de. A be oedd yn anhygoel oedd na gennych chi 3-4 gwahanol fath o bobl o Sudan tribes. Ac eto, oedden nhw wedi bod yn cwffio i gilydd ella blwyddyn ynghynt a dyma lle oedden nhw gyd yn addoli fe gilydd ac oedd hynny'n reit gwefreiddiol i fi de, weld hynny. Peth arall ar ni wneud oedd oedd na lot o treisio menywod o merchad, mae'n rhywiol. Oedd canran uchel iawn yn diodda a wedyn oedden ni'n dysgu nhw sut i amddiffyn eu hunan. Ond oedden ni hefyd yn mynd mewn i'r ysgol i ddysgu'r bechgyn a'r dynion bod oedd gen merchad rôl. Ddim just i weini neu magu plant, ond oedden nhw'n gwybod i cael eu parchu am gyda nhw. So nhw'n medru cael gyrfa hefyd. Dwi'n meddwl na hwnna di'r profiad gorau dwi wedi cael o fod yn y Lluoedd Arfog.